Datang lagi, dia bawa tu esok ini hamparinya, bawa tenso, bawa kapak dan turunkan anggota. Sudah tu dia orang tu sudah clear tu padang. Tu saya pergi tu saya nampak tu lalat banyak. Bila saya nampak lalat banyak, ada bau busuk sikit lah. Saya pergi dekat-dekat lagi, tengok tu mayat Kapten Chandran di terbaring dekat itu lungkang. Itu kabar musuh tu. Jadi saya bagi tahu dia orang pun datang lagi 4 Rinja ramai datang satu peleton. Dia orang pun ambil mayat itu, clearkan kawasan itu. Sudah itu jumpa lagi satu orang Ahmad Muhi orang kampung Busok dekat Kuching tu. Ahmad Muhi pun sudah luka tu belakang dia, tapi dia tidak, ini bukan kena timbak, kena batu. Dia duduk dekat bawah batu dekat tepi sungai tu. Jadi kami orang sudah ambil dia pergi atas bukit. Ili datang bawa mayat Chandran ke Ipoh. Sudah tu kami orang pun pulang lagi ke Ipoh. 4 Rinja ambil tempat. Lepas tu bila sampai dekat Ipoh, kami ada rehat 3 hari lah. Terlalu letih. Rehat itu 3 hari. Hari keempat pagi itu kita orang hantar dia orang dengan truk pergi perancangan Jelung ke hutan simpan peluk. Petang itu kita sampai sana dengan ada bunyi banyak dimakan. Saya cakap itu tuan orang itu tu komunis punya. Bukan, dia orang cakap itu orang asli bakar bambu. Okey, kalau bakar bambu tidak apa, saya cakap. Tapi itu memang saya dengar itu memang letupan senjata tu. Mungkin dia orang training, saya cakap. Dia orang cakap semua cakap tu bukan. Jadi bila sebelah petang itu kami orang tidur dekat satu kawasan itu bangun pagi, kawan saya itu dia cerita dia punya mimpi si Rusli ini tadi, Rusli PGB yang meninggal tu. Dia cerita dia dibagi mak dia makan, tapi arwah mak dia tu, mak dia udah arwah mati lah. Dia dijamin apa kata orang Iban disapai makan nanti disuapkan nasi. Dia cerita dengan saya, cakap saya itu tidak berapa baik itu mimpi macam itu. Kalau orang Iban itu sudah makan panah tu, makan nasi sebayan. Ya. Jadi bila pagi itu sisen kami orang di belakang, yang lain itu depan sisen 1, sisen 2, platoon komanda kami. Letnan tapi sekarang sudah meninggal itu. Bukan Miao itu satu lagi. Ya itu jadi platoon kemana kami truk kemana. Jadi truk sajian kami staf sajian Ali. Yang lain tu saja Kepra Rahman, Kepra Mat Kedah, itu Kopra yang kami sisen 3 itu. Lagi subak lah kita ke Ingat. Dah mayu mai bala ni nak kalau mayu. Jadi bila saya orang dia berjalan pagi itu pukul 8, tidak berapa jauh, kurang lebih 500 meter kedengaran tembakan. Bila tembakan itu diorang teriak itu Sarip sudah kena. Rupa Sarip itu kena turut terbaring. Tapi dia tak belum mati lagi nah. Sudah itu marah lagi ke depan. Itu budak komando sebab dia dari rekrut polisi, dia tak tahu dia ingat tu training. Komando teriak. Saya cakap jangan teriak macam tu, nanti senang untuk timbak kamu. Jadi bila itu baru dia orang berhenti teriak. Sudah tu kena lagi Mak He. Mak He itu kena belakang dia, tapi dia tak inilah luka sikit saja. Sudah tu kita marah lagi ke depan, sisen 3 marah dengan tu Kepala Adam. Tadi saya lupa lah. Kepala Adam itu yang mimpin sisen 3. Dan saya pun pergi depan. Saya tengok budak banyak tu mati, kawan saya tu. Saya pergi depan. Sudah tu saya pun rasa terkena tembak, tu kena kulit kayu tu, macam kena tampar tu sebelah kanan saya. Jadi saya ingat itu kena tembak.
Sudah tu saya rasa tu bukan kulit kayu. Sudah itu saya pun timbak-timbak. Sudah tu ternyata saya tu pun jahat juga itu. Itu stop igis lagi. Sebab itu ternyata yang sudah pakai training masa 3 bulan tu sudah masuk air laut, masuk sungai. Kira nak ngasih lah kenaknya. Sebab dia orang tak ada supply senapang yang baru untuk komando. Itu pakai selah yang pakai training itu yang bawa dari Union. Yang saya bawa dari satu Rinja Taiping tu. Jadi itu sebab saya lambat untuk bertindak balas. Sudah itu saya dengar itu Din sudah kena tembak, tapi Din tak luka. Dia punya watak butul tu pecah watak butul dia sebab tu ada air. Jadi dia punya senjata pun sudah magazin dia tu pecah. Itu kemini tembak magazin dia. Kemudian cigai saya kena. Tak ada, kamu tak ada luka, saya cakap sama dia. Saya bagi senjata setelah saya dekat Din, saya ambil itu LMG itu tadi. Saya tenang tu tidak dapat buka, saya tenang dengan kasut. Magazin tu baru tercabut. Sudah tu saya masukkan magazin baru, load saya tembak tempat arah tu kemini tu. Itu saya tengok ada asap dekat pokok pinang tu. Saya tembak situ dekat nak habis satu magazin. Bila saya tembak situ, kemini pun terus berhenti. Sebelum dia berhenti tu tadi ini sudah tinggal. Jadi Rusli ini pergi depan. Saya cakap dia jangan pergi depan po. Bila dia pergi depan, belum sampai lagi dia dekat tu pokok bertam, dia sudah kena tembak. Bila dia sudah kena tembak dekat pokok bertam tu, itu kawan-kawan cakap Rusli sudah kena. Saya pun tembak tu ke arah tu musuh. Tinggal tu musuh tidak ada balasan tembak lagi. Bila sudah tu ada 20 minit macam tu, saya suruh itu pegawai itu saya tu tadi, kita ini sesana dulu tuan. Jangan dulu tunggu dia cakap. Sudah bila lama lagi itu dekat setengah jam baru saya tengok tu musuh tu darah banyak. Ternyata tinggal pemain dia orang itu semua barang-barang dia tinggal tu, dia ada orang tu sudah lari ke bawah. Saya tengok kesan darah banyak, mungkin mati. Satu tu kawan dia tarik. Sebab ternyata dia tak dapat bawa. Bila tu saya bagi tahu peperadam, kamu kabar saya pergi bawa ambil mayat tu. Kalau kita tak ambil nanti tak ada bukti kita kunci. Tak ada bukti ditimbak lah bertempur tu. Jadi dia jangan tigai, nanti kamu mati seorang, tak ada orang kabar kamu. Bila sebelah tu saya tak ada semangat lagi lah. Sebab dia sudah larang saya pergi. Jadi saya pun sudah fikir dalam hati ini, kalau saya pergi seorang mungkin dia orang, saya mati pun dia orang tidak ambil. Itulah cerita ini yang si Ruah Rusli, kematian Rusli dulu. Kalau Rusli ikut cakap saya, dia tak mati dia. Mungkin luka-luka juga sebab dia mimpi dan itu tidak bagus. Dawa makai lah arti tadi ni. Makai. Jadi bila tu sudah tu Tan Sri Buhan, dia sekarang Tan Sri. Dulu dia lagi inilah Sio Serang. 21 komando dulu. Dulu bukan 21 tu, ini SSR saja, tu regimen saja. Belum ada batalion. Belum ada batalion. Jadi dia suruh saya cari mana dapat cari. Tuan dekat itu ini sudah cabut lari, dia mungkin ada, saya dengar ada bunyi cerita lain rubah bunyi. Dekat bawah tu dekat kebun ubi. Ya kan dia dekat. Terus saya pergi sana lah, kamu satu orang. Tunggu orang lain. Sudah tu habis tu tadi kami orang pun tunggu orang gantian. Sudah itu saya cakap dengan ini Tuan apa kita tidak bikin LP, kita bikin padang lah untuk dia orang. Ini ambil ini mayat, ambil yang luka. Dia orang pakai apa? Saya pakai apa? Pakai apa lagi itu PI itulah cakap. PI yang kita bawa tu. Bukan tu boleh pakai bom ikan cakap. Marah. Itu pakai bom kayu. Untuk buat LP kita tak ada kapak. Cuma parang saya pun tak bagus. Jadi saya tengok tempat tu ada bagus, saya blow itu kayu 3. Sudah itu baru dapat itu dia orang turunkan itu beket untuk ini bawa Rusli. Sudah tu bawa si Sarip, bawa Mak He, naik itu Cali. Sudah tu dia orang baliklah ke Ipoh. Sudah tu kami orang pun buat padang tu bagus lagi.
turunkan anggota ini bantuan. Sudah itu bila datang bantuan tuh, jadi kalau Iban tidak berapa bagus tuh burung tuh bunyi, tuh burung tupung tuh. Oh. Jadi saya bagi tahu ketua dia tuh sebab Iban tuh ada satu saja jangan tuh. Saya cakap sama dia, kamu orang mau hati-hati sebab saya ada dengar di bunyi itu orang bagi tahu saya cakap. Ya. Apa tuh itu tupung saya cakap. Dia cakap kamu kena hati-hati. Malam ini kamu jangan bergerak dekat tidur sini. Bila saya suruh dia orang tidur situ. Jadi dia orang pun tidur, anggota kami pun cabutlah sebab pulang tu hili ambil. Jadi bila dia orang sudah ambil kami, yang ini bantuan tadi itu grup sejenengan ke esok hari dia orang berjalan tak jauh lah, kurang lebih 300 meter sudah tu bom meletup. Itu orang bom sudah tanam tu. Dia orang pijak tu bobby trip tu jumping main tu. Banyak yang hilang kaki, hilang tangan, hilang mata, hilang tumin. Itulah kisah yang itu. Itu yang tahu saya lah. Yang cerita kita cerita dengan Rusli. Rusli bin buang tu. Orang kampung Buntal. Orang kapal buntal dito na. Kucing. Orang kucing tu. Jadi nya peristiwa kenyadi dini tadi di dap. Di dap na. Tok de. Di tok detok kako. Perancangan jeluang. Pelup. Nya di Semenanjung na. Ipoh lah. Ba ipoh dia na. Tak jauh dari Bondi Tapah lah. Okey. Itu kisah dia. Lepas itu 2 minggu diorang tu panggil saya, kamu kena siap sedia kamu siapa dengan saya, kamu satu orang kena antar pergi Sarawak sebab orang Iban tanah yang tu Kopra Albat Sedinang orang Lubuk Pasu dari Limbang tu sudah kuntik dia mati. Dekat itu lapangan terbang Sibu Lama tu. Jadi saya kena terbangkan ke Kuching. Lepas tu 3 hari duduk Kuching. Coba tunggu itu tak ada kapal terbang dulu itu pakai keribo tu. Keribo dah. Sudah tu naik keribo turun dekat Sibu. Sampai dekat Sibu tu kurang lebih 2 minggu. Banyak kisah yang lain-lain tapi itu tak dapat saya cerita lah sebab itu orang lain punya unit. Okey. Itu yang setakat saya ini. Itulah terima kasih. Okey.